BJP ex Mandal President Sem Engleng Congress a-party along chepa-okdun tanglo. Hemsoi hum along 90,000 percentage kangthandunpo alam ke keklang. Number 17 Socheng Dhenta keparlo Langkhang along Congress Block Level Committee cum Mass Joining Program amei padolo. Bangso amei along ex Mandal President Sem Engleng tame BJP mate Socheng Dhenta along BJP party kacharipon kejapon atum chokche meme pura chinisi Congress party along chepa-okdun tanglo. Ex Mandal President Sem Engleng mei along kaningje ateng ke Socheng Dhenta BJP atum group housing ahum tin along 10,000 atangka per house along percentage che-endun pusi akoi kipi. Laso along amen pangdak lake Rongmongve zone lake VDC chairman Boronson Terang, Langkhang zone lake Sojong Rat aphan kanghon nangji abang kajinso nangji abang local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along Socheng Dhenta apharman pen kachetoidun abangpi EM Kachirong Pipi lapen Parkup zone lake non dobom Mandal President Kamsing Bey latum bang kethom aphansi amen rat athengno pangdak. Lapen sakuri mate voreng avarsai amo na sitame akejoi pen Socheng Dhenta rat aphan pipe pinlang pusi Sem Engleng pen pangdak ponthu. Bangso alam lake pherangke atum le lam pachan pon pu kali. Lake Sem Engleng ex Mandal President si kaningje alam. Lapen isi munthi dam meme ex Mandal President Sem Engleng kopi apotsi Congress join dundet pen lahai kechokche mate illegal an alam pangdak phun kedokok ma pute non kedobom MLA Dorsing Ronghang pen kachetonte lapen kachedonde ajoksi ning ke-oi pen Congress dunsi lahai lam keklang pon ma puta munthi dam meme pusi thekre muchot arat atum inut banghini lamthe keklang abirta Socheng Dhenta pen Jirsong Engti, News Fast asahem along birta nangpale. Group housing ihum along 10,000, 10,000 kerung pon. Langkhang jun abangke local MAC Kachirong Pipi baideo abangsi Langkhang jun abangke group housing ihum along 10,000, 10,000 eton don along rung ponlo. Lapen Parkup ajun abangke BRCC a chairman, non a Mandal President lo Kamsing Bey alangli abangsi 10,000, 10,000 isi isi a group housing atangka abangke rung ponlo. Rongmongve ajun abangke VDC chairman Boronson Terang abangsi adon tin group housing komatsi kelong ma 10,000, 10,000 rung ponlo. Sita irilo. Athe CM sir abangke neliphan nangchechak pame kalo. Oha September mahat মোক chairman দিব। VDC chairman লাগে নে board chairman লাগে? কিন্তু সেইটোতো মই অন্তৰটো খুচ হোৱা নাই। কাৰণ দিয়া, alangtum jongsi adi nangpiji pulo tangte aphrang si nangpi nangpo. Netum ke abana BJP lo. ইমান পদ লোৱা স্বত্বেও মোৰ পৰিয়ালক চুলি এডালো মই সহায় কৰিব পৰা নাই। তে মই পদ লৈ পেলাই মই দলত থাকিম নে? থকাতকৈ নথকাই ভাল, সেইবুলি মই আজি কংগ্ৰেছ জইন কৰিলোঁ। গতিকে ৰাইজসকল, আমি আজিকালিতো প্ৰত্যেকজনৰ ছ'চিয়েল মিডিয়া আছে, ডাঙৰ ডাঙৰ ফোন আছে, ফোনত চাওক, প্ৰত্যেক দিনে কংগ্ৰেছ, আপোনাৰ বিজেপিৰ পৰা কংগ্ৰেছ জইন কৰা, বেলেগ সমষ্টি বা বেলেগ সমষ্টিও যোৱাকালি দোৱাৰবাগৰিত দুবাৰমান কংগ্ৰেছ জইন কৰিলে। আৰু মই আজি প্ৰতিশ্ৰুতি দিছো, দিনে দিনে আপোনালোকে যদি আহে, দিনে দিনে মই নাই হ'ল 50 জন, 100 জন জইন কৰাবৰ কাৰণে মই সাজু আছো। মই ইমানকে কৈ মই চমু বক্তব্য সামৰণি মাৰিছো। Nangli non hejong kaningje isi do, la non la kedobom VDC chairman atum la PMAY hem along la tangka kecho-en pu alamthe abangke ko-an ahok lo? Oh, labangke neli CM sir aphan direct thanlo, neli along phone recording do. Athe phone recording do pu alamthe ke lalo, lang Parkup ajun abangke BRCC a chairman non a Mandal President Kamsing Bey si Parkup ajun abangke poisa en ponbomlo, ihum a group housing along 10,000, 10,000. Langkhang jun along abangke local MAC Sarpi Kachirong Pipi masi a group housing tin sitame 10,000, 10,000 rung ponlo. Lapen Rongmongve jun along abangke VDC a chairman Boronson Terang akehai abangsi, so, idon don a isi a group housing along 10,000, 10,000 rung ponlo. La-anchot kalilang, contract basis ta piponlang. Contract basis abangke lalo, baideo atum jongsi, ba chairman atum jongsi, nani meeting, ba pini nia program jongsi, NG pulo putangte hedi, 50,000, 1 lakh, masi 2-3 lakh poisa pima, halatum si group housing longchotji, scheme longchotji. Non lang lamang, Bibia Kro along son son contract basis. Nelitum rong talo. Si Socheng Dhenta a leader atum jongsi, Khang ruling government a leader atum jongsi, Group housing ihum kechopi ta 10,000 percentage ako ilitum kipi nanglang pute ilitum leader keklemdun ale dolang ma. Avelo mati di. Lasi abangphutin Socheng Dhenta leader atum tame nangtum ning chiri dojon. Itum leader klem pen jongsi hem ihum, group housing chokim ta 10,000 pidun nanglang putangte laso party along ilitum dodunde nangpo.